geumuliakan ilmu nyang na pada Nabiullah Adam. Nabiullah Adam mak neupeurunoe lé Allah ilmu berbagai macam nama nyang punya nama. Asai nan-nan mandum geupeurunoe Nabiullah Adam. Dudoe geujak tanyong bak malaikat, malaikat hana geuteupeue jaweueb karena hana ilmu geujok lé Allah. Karena geuteupeue leubeh ilmu Adam lé malaikat, memuliakan ilmu dan mempunyai ilmu. Langsung malaikat sujud kepada Adam. Hana ngieng rot segi bentuk tubuh. Karena meunyoe bentuk tubuh, mulia that malaikat daripada nur, sedangkan nur, sedangkan lôn leubeh gét daripada Adam, ya Allah. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Lôn neupeugah sujud di hadapan nyang neupeugét daripada tanoh, karena leubeh hina tanoh daripada apui. Jadi Iblih hana ngieng kepada mulia ilmu, ngieng kepada tuboh gasa. Tuboh gasa gét, tuboh gasa kaya, makanya Iblih hana tem sujud kepada Adam. Nyoe mak. Makanya Iblih geulaknat dan geurajam, geuusé lé Allah dalam syurga, mak tuan berbahagia. Jadi cok bahagia. Jadi cok kesimpulan. Meunyoe meunan dua boh keulompok nyoe nyang hana galak sagai keu iéleumé dan hana galak keu po iéleumé. Meunyoe na masyarakat pulang arah, apakah masyarakat biasa, aparatur pemerintah, keuchik dan sebagainya, benci keu ureuëng além, hana seunang keu pimpinan dayah, benci keu ureuëng seumeubeuet, nyan boleh jadi nyang pertama, tanyoe rôh lam keulompok-keulompok ka meu-utak lagée utak kafé laknatullah. Meu-utak lagée utak Yahudi, meu-utak lagée utak Nasrani, meu-utak lagée utak komunis, meu-utak lagée utak Majusi. Apabila benci kepada orang-orang yang Allah muliakan. Nyang saboh. Boleh jadi nyang kedua. Nyang saboh. Boleh jadi nyang kedua. Iblis laknatullah. Hi, dan akalnya dan perangnya, perang iblis. Dan perangnya, perang iblis. Jeulaih, Umi. Ka jeulaih. Boh keulompok nyang ka jeulaih. Boh keulompok nyang na gadoh geutanyoe mah. Leubeh lé buet aneuk mah. Peunoh Quran, jibaca Quran. Peunoh ayat seumayang, ka teu'oh baca ayat seumayang. Lheueh nyan ka turi teuh syarat, teuh rukun, teuh bateue, ka teu'oh. Lheueh nyan geupeuturi Allah lewat itikeuet 50, peukara wajéb bak Allah, mustahil dan harus bak Allah, wajéb bak Nabi, mustahil bak Nabi, harus bak Nabi. Ka jeuet aneuk nyoe ka ituri Allah, ituri Rasulullah, lheueh nyan berakhlakul karimah kepada mak dan ayah. Jadi, glah tanggong jaweueb mak dan ayah di hadapan Allah, han lé ayah dan mak tamong syeuruga, tamong nuraka, karena aneuk ka carông, geupeucarông lé teungku lam gampông. Mak, seubeuna jih ayah lôn geuyue peubuet aneuk bak droe teuma. Bak ayah ngon mak, nyan keuwajiban. Kon bak teungku. Karena mak ayah kadang-kadang han jeuet, tajoklah aneuk bak teungku. Kadang-kadang ayah jeuet, tapi gadôh mita raseuki, han meurumpok peubuet aneuk droe. Maka jih, jak jok di bak teungku. Nyan teungku makam geutanyoe, geulantoe geutanyoe. Cuman meunyoe di nan nilai teungku lam gampông, nyang tukang peugah tanggong jaweueb di hadapan Allah, han lé tamong nuraka aneuk ka jalan agama. Padub aneuk boh yuem teungku. Hai taboh yuem ngon péng teungku. Teukeudi droe na kaya, neukeureuja siuroe na gaji 1 juta gaji. Neucok 100 ribèe tiep-tiep malam neupasoe lam amplop. Neujok keu gurèe aneuk nyang seumeubeuet, nyang ka jeuet Quran uroe nyoe, ka teu'oh seumayang dan ka ituri Allah. Tiep-tiep malam neujok keu gurèe 100 ribèe, 100 ribèe. Neupasoe lam amplop, neukheun bak si abang, "Abang, keunoe ilèe, Abang. Nyoe pat cok amplop nyoe jok keu teungku gata, ya." Seubeuna jih abang, nyang wajéb peubuet gata ayah, Abang. Karena ayah sibuk keureuja, ayah sibuk mita raseuki, han seumpat ayah peurunoe gata. Nyoe teungku bak makam ayah peurunoe gata. Meunyoe meunan, jok that seudeukah ayah, karena teungku ka geupeuglah tanggong jaweueb ayah di hadapan Allah. Tiep-tiep malam 100, tiep-tiep malam 100 neujok mak. 30 malam, 33 juta. Mi, lôn beurani beusumpah di hadapan droeneuh malam nyoe. Demi Allah, péng nyang droeneuh jok 3 juta, daleh pih hana tom neujok. Dan gurée hantom geulakée, 3 juta sibuleuen tajok keu gurée aneuëk teuh, nyang peugah tanggong jaweueb tanyoe di hadapan Allah meuribée-ribée mantong meuhayum iéleumé keutimbang 3 juta péng droeneuh mak. Hana nilai. Walau hantom tajok dit nan, walau gurée hantom geulakée, paléng-paléng 20 ribée, 15 ribée geulakée per buleuen keu péng minyeuk. Lôn mohon ni, bék neucaci-caci ulama, mak. Bék neuhina-hina ulama, mak. Beureukat ureuëng nyan geutanyoe udeb uroe nyoe lagée nyoe, mak. Pakon mak lôn peugah meunan, lôn weueh watée lôn peugah. Lôn ka lôn rasa, mak, ka lôn rasakan, lôn na dayah di Ujong Blang di Bireuen. Bak siuroe, mak, gara-gara lôn peuteubiet aneuëk sidroe wali murit, limong aneuëk bak lôn ibeuet, mak. Sidroe batat that ni. Meunyoe basa tanyoe ureuëng Aceh, ka ék igoe teupeugah ni. Meuploh kali lôn peugah. Han teumaté lôn peuteubiet. Han teumaté lôn. Nyoe hana geutanyong umi. Langsong geukheun keu lôn bak keudè kupi. Peue geukheun? Peue nyan i Faisal, i Faisal Yahudi teuh. Yahudi geukheun keu lôn aneuëk limong lôn peubuet, mak. Lôn meurasa sedih ni. Pih lôn hana beungéh, mak. Ngon ie mata lôn meulakée bak Allah, "Ya Rabbi, neubri ya Allah keu ureuëng nyang caci lôn, ya Allah, hidayah dan taufik, bék lé geukheun keu ureuëng laén, bék geucaci ureuëng laén, ya Allah. Kaseb lôn, ya Allah." Dudoe taubat, reukan keumbali ngon lôn, nyoe ka neuwoe bak Allah, ka meulakée doa beuluwasan kubu neubri lé Allah. Umi, Beudôh po pih bék na rasa beunci lam até keu gurée mak, leubeh-leubeh keu gurée aneuëk teumé. Hana taboh yum mak, hana taboh yum mak. Oleh karena demikian, lôn mohon sigoe teuk mi, bék neucaci-caci ulama. Lôn lam saboh syair na lôn kheun. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureuëng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang buka mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, nyan kheueh ureuëng phon nyang peubeuet alif ba. Umi Bupati, bék mak tabeunci. Meu ureuëng biasa mantong hana tabeunci. Sabe-sabe droe hana tameubeunci-beunci. Pulang ureuëng nyang mulia, nyang geupeumulia lé Allah dan nyang peuglah tanggong jaweueb tanyoe di hadapan Allah, jasa nyang ka geubri keupada aneuëk geutanyoe. Dua boh peunyeubab nyang rayeuk gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk. Nyang peurtama, aneuëk durhaka ngon gurée, meubantah gurée hana teumatéh, jeuet keu até gurée, nyan hana beureukat iéleumé. Gadôh beureukat iéleumé nyang peurtama harôh taamai iéleumé, nyang keudua teukeudi tawoe gampông taseumeubeuet hai tu keu lé gob. Ka mak meutuah. Nyang keudua, gadôh beureukat iéleumé gara-gara mak dan ayah peureunah geuteunak gurée aneuëk. Aneuëk nyan teumatéh, hantom bantah gurée, kok seunang até gurée. Tapi aneuëk nyan tawoe gampông gadôh beureukat iéleumé. Pakon aneuëk nyan seudangkan hana weueh até gurée? Peuriksa, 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 peuriksa. Rupa jih na ayah aneuëk nyan peureunah geuteunak gurée aneuëk. Gara-gara ayah peureunah geuteunak gurée aneuëk, gadôh beureukat iéleumé bak aneuëk. Nyoe beuhati-hati syedara lôn. Oleh karena demikian, mari sama-sama tameujaga-jaga. Sayangilah mereka, cintailah mereka, muliakanlah mereka, karena mereka bukan mulia dengan kita muliakan, tapi Allah yang telah memuliakan mereka. Oleh karena demikian, diganti, lôn mohon kepada mak-mak ayah lôn, mari tanyoe tamuliakan para ulama. Inoe di gampông tanyoe mi na nyang lét-lét teungku mak. Beutôi sigoe minyeuk seumangat lôn peugah haba. Na nyang lét-lét teungku inoe di gampông u Gula Mara. Alhamdulillah. Mi, tak lét teungku kon tacok lé batée di nyoe sapoe tarong geuh. Kon tacok parang tak lét teungku bék geuduek lé gampông, bék geujak gampông. Ureuëng inong na geupeugah majelis taklim lam gampông. Nyang gohlom na iéleumé, jak. Meunyo na iéleumé, bék bangai, bék murka Allah. Meunyak glah singoh, nyang agam-agam ureueng tuha na beuet, aneuk muda na beuet, aneuk-aneuk dara na beuet, aneuk miet na sibeuet, na padai beuet, na teumpat-teumpat beuet. Ureueng pulang arah, nyang ayah hana lom sép ileumèe han tem jak beuet, mak nyang bangai han tem jak beuet, aneuk hana jok bak beuet. Nyan keuh nyan tukang lét teungku. Na le pulang arah, du. Ulôn peugah hana lé krek awak beuet. Dum lôn dukong baru ngomong. Laén dua teumé jak bak beuet di kana rasa. Ya. Inoe hana mi. Jak beuet mandum ya. Alhamdulillah, meutuah that ureueng-ureueng gampông nyoe. Beda ngon gampông laén. Berarti gampông nyoe bèk ka lôn jak dakwah 2004 sampai uroe nyoe. Nyang keu gampông nyoe nyang na jak beuet mandum. Nyoe lôn peugah kepada pengumuman nyoe. Oh, lôn jak. Na saboh gampông memang nyang luar biasa di Aceh nyoe. Gampông Kulam Ara. Mandum ureueng inong jak beuet. Meusidroe hana tinggai. Hingga beulasah-beulasah taeu soh u luwa mandum. Di luwa pun dalam, di dalam, ha? Ha, jak beuet, jak beuet. Ya. Kemudian takzim ikraman ulôn tuan kepada abu, abon, abati, walid, walidi, nyang meulakèe doa bak Allah kepada abu rohani geutanyoe bersama, beuneubri sehat oleh Allah, beuék geubimbéng tanyoe nyoe beujeuet keu ureueng-ureueng nyang geusayang lé Allah dan Rasulullah. Dan aneuk-aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk geutanyoe peumegang estafet agama, bangsa dan nanggroe Aceh keu-keu. Kemudian takzim ikraman ulôn tuan kepada Abu Imum Syik, Abu Imum Mukim, Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat dan masyarakat, dan juga kepada ketua pemuda dan anggotanya yang telah ikut berpartisipasi hingga terlaksananya dakwah Maulid Nabi bak malam berbahagia nyoe. Yang terakhir, salam cinta dan kasih sayang ulôn tuan kepada para talabah dan tawalib nyang mantong mita ileumèe bak dayah-dayah. Pakon tameulakèe doa keu ureueng nyoe mak? Karena apabila ureueng nyoe singoh malém neubri beureukat lé Allah, woe gampông manfaat keu umat. Na Abu Imum Syik nyang ka hana lé, aneuk tanyoe nyang woe dayah jeuet keu geulantoe. Na pimpinan dayah, balai pengajian ka awai neuwoe bak Allah, aneuk tanyoe nyang na woe dayah jeuet keu geulantoe pimpinan dayah dan balai pengajian. Karena aneuk nyang beuet bak dayah beureukat ileumèe manfaat keu umat, mandum tanyoe tameudoa sabe-sabe beuneubri lé Allah keubeurkahan, beu-istiqamah, beuék geubeuet dan geudong hidayah, beumalém meunyak na gurèe-gurèe dan ulama keu-keu nyang peubeuet aneuk cucoe geutanyoe. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Di bak malam nyoe, dalam rangka dakwah peringatan Maulid, tameulakèe doa bak Allah dakwah malam nyoe beujeuet kunci peumbuka hati geutanyoe babandum. Karena lôn teuingat that sikrek tutoe Abu Tu Blang Bladeh, tiep-tiep peumbukaan beuet bak sa Muharram, phon kitab sabe neumarit kata-kata nyang bijak. Peue neukheun lé Abu Tu, ubeuet that makna geubuka pintoe raseuki keu geutanyoe lé Allah. Ubeuet that makna geubuka pintoe pangkat jabatan keukuasaan keu geutanyoe lé Allah. Meunyoe pintoe até geukunci rapat lé Allah. Karena harta, pangkat, jabatan, keukuasaan hana saboh jaminan ék jipeubahagia tanyoe donya akhirat. Salah harta, pangkat, jabatan nyang tukang hu tanyoe lam nuraka. Tapi apabila kunci até ka neubuka lé Allah, deuh ngon mata ulèe dan mata até nyang beutôi, nyang beutôi tapeubuet, dan deuh ngon mata ulèe dan mata até nyang salah, nyang salah takeubah. Insya Allah donya akhirat bahagia, walau hana harta, walau hanya pangkat dan jabatan kekuasaan. Yakinlah donya akhirat akan bahagia. Inilah yang ingin kita dambakan. Donya siat beuseunang, lam uruek beuseunang, lam mahsyar beuseunang, ateueh titi beulewat, beureupok lam syurga dengan Allah dan Rasulullah. Nyan dambaan geutanyoe keubahagiaan dan keuseunangan. Hana reuncana ureueng keu susah, hana reuncana ureueng keu meudeurita. Ingin bahagia. Han bahagia meunyoe pintoe até mantong geukunci lé Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tameulakèe doa bak Allah malam nyoe beuteubuka kunci pintoe hati. Karena pakon ni? Peunyakét nyang paleng rayeuk. Nyoe deungoe beugöt. Peunyakét nyang paleng rayeuk bak tuboh geutanyoe, az-zunub, dosa. Maka di ureueng-ureueng nyang hana peubuet dosa, lembut hatinya. "Man taraka dzunuba raqqa qalbuh." Di barangkasoe jikeubah perbuatan dosa, maka akan lunak hatinya. Nyoe mak meutuah, peunyakét nyang paleng rayeuk bak tuboh geutanyoe adalah dosa. Hana laén, mak. Meunyoe tajak bak dokto uroe nyoe jasmani, na peunyakét kanker, na peunyakét ginjal, na paru dan jantung sebagainya. Tapi meunyoe tapeujeuet that, taluh, taluh, taluh ngon kacamata agama, rohani geutanyoe, nyang paleng rayeuk peunyakét adalah dosa nyang geutanyoe lakukan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Karena dosa jipeuitam hati dan jipeumaté hati geutanyoe. Ni, ngon gara-gara le dosa, hana galak lé kepada kebajikan. Sinar iman Islam pudar. Teuma meunyoe nyan peunyakét, Nabi nyang peugah nyan peunyakét. Nyan geubri ubat lé Nabi. Teuma meudokto mantong peugah peunyakét, ibri ubat lé dokto. Meunyoe tapajoh, yakin dan tapantang, insya Allah geupuléh lé Allah. Pulang nyang bri ubat malam nyoe lôn tuan peugah, ubat nyang geujok lé Nabi. Ubat nyoe, apabila tanyoe le dosa, ka maté até, hana galak lé kepada kebajikan, galak kepada kemaksiatan, na ubat untuk ubat até maté nyang diakibatkan oleh dosa. Dah ubat, nyan jinoe lôn peugah ubat Nabi peugah, neujép ubat nyan insya Allah puléh sakét nyang peunyakét dosa nyan, maté até. Dalam saboh hadis Rasulullah neupeugah, "Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama. Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Lazimkan di atas kamu duduk di majelis para ulama. Pat mantong walid, abi, abon, abu seumeubeuet, ikut beuet, kana tanyoe bangai ileumèe agama. Wastima'i kalamil hukama, tadeungoe tutoe-tutoe hukama, ulama-ulama tauhid yang mengamalkan ilmunya. Keupeue tajak duek bak majelis ilmu, tamita ileumèe? Keupeue tadeungoe tutoe-tutoe ulama? Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Karena bahwa sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala neupudeb até maté deungon nur hikmah, ai ilmin nafi'i, ilmu yang bermanfaat. Menurut Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali, ilmu yang bermanfaat, ilmu tauhid yang takluk dengan akidah iman turi Allah, yang kedua ilmu fikih tata cara ibadah, yang kedua ilmu tasawuf untuk menyaklih hati daripada penyakit keji, iri, dengki, ta'ajub, riya, takabur. Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar, sebagaimana Allah menghidupkan bumi mati dengan air hujan. Kung ka meuthon-thon mak. Hana lé bak kayèe, hana lé katrok. Naleueng ka abéh maté, ie krueng hana lé mak. Ie mon bak punggong mon deuh. Ka susah udép mak. Blang hana lé timoh blang mak, hana ie. Padi hana lé timoh mak, karena ka krieng, ka trok, ka crah tanoh. Geupudeb keumbali bumoe nyang ka khueng lé Allah nyang ka maté. Ngon peue geupudeb? Geupeutreun ie ujeuen. Ngon geupeutreun ie ujeuen lé Allah, hijau ranoh keumbali bumoe tanyoe diami. Naleueng ijo lom, bak kayèe timoh ôt lom, nyan ie ramuan ka na lom. Di binatang dan tumbuhan tanyoe-tanyoe ka ikot seunang. Sebagaimana Allah neupudeb bumoe maté ngon ie ujeuen, meunan kheueh neupudeb até maté. Ngon peue neupudeb lé Allah até maté? Deungon ilmu. Meunyoe meunan, mau tidak mau mak, ubat untuk peugadôh dan pudeb até maté jak beuet. Hana ubat laén. Lihat mita kiban até lôn beugöt teungku, kiban lôn beugalak nyoe beugalak jih keubajikan, hana tem galak meunyoe hana peugadôh peunyakét lom lam até. Han gadôh peunyakét dosa nyan meunyoe kon deungon beuet. Meunyoe meunan, wajéb jak beuet. Ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuk lam beuet. Pakon? Meunyoe gadôh peunyakét nyang namanya az-dzunub, dosa nyang tanyoe peubuet keupada Allah. Mak, alhamdulillah. Tameulakée doa bak Allah. Malam nyoe tapeugah peringatan dakwah Maulid, nyang mana tanyoe teupeu nikmat demi nikmat nyang neujok lé Allah. Di antara nikmat nyang rayeuk geujok keu geutanyoe umat Muhammad hana laén neupeulahé Nabi geutanyoe ateueh muka bumoe Allah nyoe mak. Ngon beureukat lahé Nabi mi, tanyoe nyoe mak meutuwah, udeb tanyoe mak luar biasa, seunang donya, seunang akhirat. Pakon? Karena lahé Nabi rahmatan lil alamin. Lahé Nabi nikmat nyang paleng agong, kon tapeugah lé tanyoe seulaku umat Muhammad, kon geupeugah lé sahabat mi, kon geupeugah lé para malaikat, neupeugét peungakuan keudroe lé Allah lam Al-Quran, nyang ban hayeue Nabi geutanyoe lahé mak. Kiban geupeugah lé Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hana kamoe utus gata Muhammad, melainkan menjadi rahmat sekalian alam. Ban sigom donya mak, lat batat kayèe batèe, meunyoe keu uroe nyoe sampoe trok bak cambong purèe mak tuan. Dak rahmat lahé Nabi Muhammad. Meunyoe tanyoe cok keusimpulan, lahé Nabi membawa rahmat, tidak boleh saling menyakiti. Udeb tanyoe hanjeuet menyakiti. Bèk la'an sabe-sabe keudroe-droe, sabe-sabe Islam. Binatang hanjeuet tasakiti. Gara-gara tasakiti binatang, beureukat lahé Nabi mak geupasoe lam neuraka. Lôn teuingat that saboh kisah watèe beuet mak jameun geupeugah lé gurèe tuan. Jadi geupeugah lé gurèe, bak saboh masa, masa Rasulullah ngon sidroe sahabat, geupuwoe eungkôt mak. Geupuwoe eungkôt geujok bak peurumoh, geucok eungkôt lé peurumoh, geupeuduek bak dapu mi. Tuwoe geugeutôb. Alèh ho tajak siat, geukisah hana lé. Abéh pajoh lé miong. Jadi geuseutôt miong nyang pajoh eungkôt, geuteumé mak. Meugeukurong. Lhèe uroe lhèe malam mak hana geubi bu. Maté miong nyan. Geutôb geujak sahabat, geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ureueng inong lôn bak siuroe ipajoh eungkôt lé mi." Jadi geucok mi nyang pajoh eungkôt, beungèh neukurong, hana neubi makanan, kana jak pajoh eungkôt. Maté mi nyan Rasul. Kiban ureueng inong lôn Rasul? Geujaweueb lé Rasulullah, "Ureueng inong gata asoe nuraka." Nyan ban mi. Binatang tailanya lam nuraka geupasoe, pulang sabe-sabe keudroe teuh. Nyan, nyan, geukheun lé sahabat, "Ureueng inong lôn taat lé Rasul." Walau ureueng inong gata taat kana meuzalimi binatang, ureueng inong gata asoe nuraka. Keujeuet hanjeuet mi tapoh-poh miong, bukan nyoe taru-taru bak lôn. Ureueng gampông pula, pula marah. Geupuwoe eungkôt lé lakoe, eungkôt rambeue, eungkôt mangat. Sikilo saboh, ubé padub laén. Geukheun lé lakoe, "Nyoe teuma, nyoe tapanggang eungkôt rambeue, kuah hawa, tatrép ka hana." Bunoe ban jak keudè, keudè gubernur, ban iba mantong, pati lôn. Lôn pun ini, pati leubeh, mantong, mantong udeb eungkôt. Beukilat mantong. Tapanggang mak. Tapeuduek bak dapu nyan dah, hot aja siat kai ki aneuk miet laén, tapeuduek keudè tuan, tapeuduek bak daging hana lé eungkôt. Nyan watèe eungkôt pajoh lé mi peue? Neukheun innalillah, kamoe tibah peurunoe teunak miong, ci jaweueb jujur. Kiban, teunak miong. Pakon brok that akai, pane jeuet. Innalillah, musibah. Ya Allah, hana lé raseuki kamoe, raseuki miong. Meunan. Nyan mi. Jadi, jaga beugöt. Hanjeuet teunak-teunak binatang. Eungkôt nyan makanan di miong. Untông miong, pajukok nyang deuh di luwa sagai. Tan nyoe tak-tak tanyoe miong, dalam kulkas buka tapi dulu. Nyang ban hawa teukeungkôt. Jadi, bèk meunan tanyoe beumat agama. Udeb tanyoe mat agama, beumat akhlak. Até pajoh eungkôt lé mi, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Hana lé, kon hak kamoe, ya Allah. Nyoe hak itu, hak binatang, hak miong. Karena itu lôn tuha, tuah meubagi-bagi, raseuki meujumba-jumba, raseuki kaméng hai tueng lam babah rimueng, raseuki ureueng hai tueng lam babah buya. Nyoe mak meutuah nyang lôn muliakan. Nyan aneuk lôn nampak nyang duek itu pupuk keu nyan? Pupuk keu api kacau api kati lalu. Nyang kucok api-api pupuk bak ulèe tadi. Bang pantes nyan api tu. Bagah, bagah keubah kutik, droe-droe kutik lam ulah gantung. BPO kana HP sapo-sapo, nonton HP tu empat puluh pucuk pun ada pun nonton, pun nonton? Ha? Puan. HP bukan? Pucit. Kedai. Iya, nana HP keubah ya. Sabab lôn kalon, tanyoe ulok-ulok ureueng nyoe. Hana lé akhlak. Teungoh dakwah deungon nonton HP. Nyang panitia-panitia dakwah malam nyoe, nyoe keubah HP dia. Ulôn dibiri leupah lôn keubah keuluwarga, lôn jak keunoe lôn keubah aneuk, lôn keubah murit lôn. Trok keunoe panitia gadôh ngon HP. Ideh duek likot siplôh ngon HP, ideh siplôh ngon HP. Nyang meunyoe that-that nyan panitia, mudah kiamat donya han geuh dakwah. Mabök donya. Nyan panitia keubah HP dia. Walaupun keudeh hana lôn ngieng likot nyang namanya HP keubah dia. Meunyoe panitia mulia. Cuma meunyoe panitia kurang ajar, main nyoe pih na bubu. Tapi meunyoe panitia meuakhlak, keubah HP dia. Itu tameu'en lom. Takaba, habéh dakwah, tameu'en nyoe HP sampai rat tuboh. Teukeudi rat tuboh, ka seumayang, nyan kopa. Kah mak ayah lôn muliakan. Bukan HP meutuah, sabab jinoe aneuk tanyoe mak lalong ngon HP lôn kalon duek. Duek ngon HP, 24 jam HP. Jadi bak lôn di uroe nyoe aneuk inong, aneuk agam SD mantong hana jiteuka sapat lé mak. Ban-ban nyoe daerah phon tuan jak, ka meurumpok aneuk inong mak meutuah. Reutak SD, kai peugah hubungan mak. Nyan ban ka keujadian gara-gara HP Android. Karena lam HP nyan na porno aksi, lam HP nyan na pornografi mak. Macam-macam dipeuleumah inan. Hingga uroe jih ingat lôn, watèe lôn jak beuet, lôn thôn 70 lahé mak. Hana that tuha lôn. Baru 55. Jadi uroe jih jak beuet, bak rumoh gurèe. Siblah ureueng agam, siblah ureueng inong. Hana peue-peue mé. Uroe nyoe, SD hana jiteuka sapat lé gara-gara kana HP mak. Cukup menyedihkan bangsa uroe nyoe. Oleh karena demikian, lôn mohon bèk HP siat, jeuet lam HP lom. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, geutanyoe bèk beungèh-beungèh. Karena pakon tanyoe ureueng agama, kiban keuteuntuan Allah han meugeusé. Lagèe malam nyoe dakwah lôn nyang pidato, han meugeusé mak, han jeuet ureueng laén. Oleh karena demikian, sigoe teuk sama-sama tuah meubagi-bagi, raseuki meujumba-jumba. Jatah kaméng hai peuleueng baba rimueng, jatah ureueng hai peuleueng baba buya. Hana patéh lôn peuleumah saboh keujadian. Lôn tuan babah lôn lôn pajoh bu mi. Saboh am teuk, bu saboh am eungkôt sireundang siblah. Ka lôn pasoe lam babah lôn mi. Soe sangka bu lam babah lôn kon milék lôn. Meunyoe luwa ka jeuet kon atra lôn. Teuma nyoe ka lam babah, tapi meunyoe kon atra jatah lôn, neusut lé Allah u luwa. Kiban cara neusut? Mangat that bak Allah. Neupeugatai di idong, neupeugatai hai teuk gatai. Ipe bu hai mi, bak-bak binéh bintéh jak dua aneuk bu. Icak sidroe icok dua aneuk, ipeutamong lam umpung. Soe sangka bu dua aneuk nyan milék sidroe ipasoe lam umpung atra lam babah lôn. Meunyoe meunan, tanyoe ureueng meuiman beutasikapi nyan. Mak meutuah ureueng syik lôn nyang ulôn tuan muliakan. Jadi, tidak boleh saling menyakiti. Trok bak binatang han jeuet tasakiti, karena lahir Nabi rahmatan lil alamin. Nyoe mak meutuah. Lheueh nyan bak lahé kon Nabi tanyoe ka neupeuleumah keajaiban lé Allah mi. Di antaranya bak lahé Nabi mak neupeutrön dua droe bidan dari syurga, yaitu Asiah dan Maryam. Lagèe lahé tanyoe na bidan mak, lahé Nabi pih na bidan mi. Na riwayat laén neupeugah teumasok Sarah dan Hawa, peuet ureueng nyan mak. Geukirém lé Allah lam syurga menjadi bidan bak lahé Nabi mak. Dalam kitab Barzanji neupeugah, "Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudusiyah." Trok bak uroe lahé Nabi dua droe wanita-wanita syurga, yaitu Asiah dan Maryam, nyan ban mi neupeumulia Nabi geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh nyan nyang rayeuk lom mak, meuthôn-thôn, meuthôn-thôn, meuploh thôn mak, diseumah patong lam Ka'bah lé Quraisy, kafé-kafé Quraisy. Nyang jithèe deungon Lata wa Uzza, 360 boh patong mak, anco mak uroe lahé Nabi. Nyan ban neubri keumuliaan nyang uroe nyoe patôt that tapeugah peuringatan lé geutanyoe, karena Rasulullah martabat nyang paleng tinggi. 360 mak, lam syair na ikheun lé geutanyoe dimiliki. 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah Lata wa Uzza, watèe lheueh lahé, ya Rasulullah, patong lam Ka'bah hancor binasa, hancor binasa. 360 patong lam Ka'bah hancor lahé Rasulullah. Beda ngon lahé geutanyoe mi. Nyang geutanyoe meutamah lahé aneuk meutamah patong rumoh. Patong popi, na teupeu-teupeu patong tu. Nyang kaya-kaya peugöt kolam itu, ada nyang peugöt patong ku, patong jerapah, soe yue. Hanjeuet dosa keu lakèe pertanggungjawaban di hadapan Allah, tapasoe nyawöng teuh. Mak meutuah nyang lôn muliakan. Kemudian, Nabi geutanyoe mi, Nabi-nabi dan rasul nyang laén, lheueh geubangkét sidroe rasul, geubangkét saboh kaum, wafeuet rasul nyan, geubangkét rasul laén ngon kaum nyang laén. Nabi tanyoe Muhammad hana lé mak, hana lé nabi lheueh Nabi Muhammad khataman nabiyyin. Teukeudi na ureuëng nyang dakwa droe nabi, lagée jinoe nabi agama baru, Millata Abraham, soe nabi Ahmad Musaddiq nyang jinoe dalam penjara di Jakarta. Nyan apabila na nabi nyang dakwa droe nabi lheueh Nabi Muhammad, murtad, kafir. Soe leubeh brok, kafir zimmi ataupun kafir harbi, ngon murtad leubeh brok si murtad. Nyang paleng brok si murtad. Ka, pakon si murtad huköm dua boh. Taubat kembali mengucap dan meunyoe hana, koh takue teumaté. Bunuh. Soe tukang bunuh? Hakim dan raja-raja. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Jadi sigohlom meununjuk ibadah seumayang bak malam Mi'raj lôn teuingat lôn dalam kisah nyang peugét lam kitab Kifayatul Muhtaj tentang Isra Mi'raj. Geukheun lé Allah sikrek, peue geukheun? "Qad ittakhadhtuka habiban wa arsaltuka lin-nasi kaffatan basyiran wa nadhira." Sungguh menjadikan gata Muhammad sebagai habib, kekasih. Itu Nabi tanyoe Habib Allah nyang akan geujok lé Allah bak malam. Nyoe beungéh keu lôn, keu beungéh ayah malam nyoe. Ayah eu. Nyan droe-droe nyang na aneuk dara hana neutham iba lé agam ayah eu. Hana sit hana tateupeue sigoe-goe bak plueng, nyoe neuteupeue, hana neukheun sapeue ayah eu. Nyan tupi nyang gét neusok ateueh ulée na ayah, baik tupi itam maupun tupi haji ayah, walaupun ka lheueh neujak haji ayah, ka lheueh neujak umrah ayah, aneuk neubiarkan iba lé agam hana tham ayah, neucok tupi neujak lhat bak ulée asée ayah, neucok tupi neujak lhat bak ulée asée ayah, neucok tupi neujak lhat bak ulée asée ayah. Mi lôn ban nyoe mak lôn peugah kisah bak droeneuh saboh. Keujadian lapangan ni. Di Bireuen mak ka maju jinoe kota Bireuen. Banda Aceh juga ka maju ni. Lôn sering woe dakwah teulat mak. Lôn woe dakwah kadang-kadang poh 2, poh 3 baru trok, kadang-kadang lôn jép kupi dua aneuk mak ka lôn ka deuk lôn, lôn pajoh makanan bacut. Lôn eu bak keudè kupi uroe nyoe mak bak kafe-kafe. Aneuk dara hai mak poh 12, poh 1 malam, poh 2, mantong bak keudè kupi, duek jép kupi ngon aneuk agam ipeuet rukok. Ilôn nyang jeuet tanda tanya, aneuk dara nyan hana yah nyan? Peue aneuk lahé lam pageue teuma? Meunyoe na mak na yah, aneuk inong, pakon hana geupeuriksa? Pakon hana aneuk lôn lam kamba ho jih? Pakon hana i rumoh aneuk lôn? Nyoe ban uroe nyoe mak meutuwah hana geupeulara aneuk mak meutuwah daerah kamoe kali nyang keujadian nyoe. Poh 1 malam mak, di Banda Aceh, poh 2 malam, bak keudè kupi, mantong jép kupi aneuk inong aneuk agam pipeuet rukok mak meutuwah. Nyan ban biadab. Aneuk dara lagèe nyoe mak, gara-gara droeneuh ayah, mak hana neupeusa, hana jaga aneuk. Bèk neubiarkan meunan mi. Idéh bak kamoe mak meutuwah, lôn kadang-kadang teuklik di mi. Na ureueng tuha mak lôn tham lé lôn keu lôn beungéh. Umi, neujaga kakak. Bèk iba lé agam, aneuk agam brok that akai uroe nyoe. Peue seuôt mi, Teungku, nyan aneuk lôn. Keu aneuk droeneuh, hana urusan, hana urusan. Cucu jemoh-jemoh, hana urusan, hana urusan. Ingat, até karaya pun urusan, urusan. Nah, cucu jemoh-jemoh hana urusan. Hai buka, singoh aneuk karaya pruet, basa urusan kan ngon Teungku cit. Ka klik jak bak Teungku, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tamong Umi, peue na pakat?" "Teungku, malèe lôn Teungku ngon droeneuh." "Peue malèe teuma ka neupeugah aju. Meunyoe na memang kurang kapot, tamita jalan keluar supaya jangan keluar jalan. Peue na masalah?" "Hana jeuet peugah Teungku." "Malèe lôn Teungku." "Pakon hana jeuet peugah?" "Oh, Teungku malèe lôn." Dudoe peugah cit. Di dara Teungku nyang neutham lé droeneuh uroe nyoe hana bijak, uroe nyoe ka ului Teungku. Ilôn hai ka kheun keu inong-inong hana meunikah, mumè. Meunyoe mumè, bahasa Aceh, bahasa gèt, ureueng nyang kandungan ka na, tapi lewat nikah. Meunyoe aneuk miet hana meunikah, raya pruet, peue takheun mumè? Ulu takheun, leumo, pakon takheun ulu, hana meunikah. Kaméng, pakon takheun ulu, hana meunikah. Geutanyoe na nikah, mumè geukheun. Meunyoe aneuk hana mumè, ulur bèk takheun. Takheun mumè-mumè, meubuah, meukruh, meubuah. Jaga mi, teuboh that ka mak meunoe. Aneuk agam mak meutuwah hana geusaga akai mi. Kan. Ya, aneuk agam mak meutuwah ya keureuja mak kan. Meurumpok gaji 100 ribèe siuroe. Peue nyan nyak, buka ka balek-balek. Hana peue mi. Ilôn mi hana beungéh lôn mi. Ulôn namiet binéh laôt, na beungéh tu. Nyang beungéh nyoe karu mai. Aneuk miet na ukur. Idéh bak lôn Teungku meutuah, aneuk miet binéh laôt koh hék tajak tapeujeuet keu aneuk. Jeuet keu aneuk iték tu. Inoe peue keuh nyang uuk buet tu? Nyang uuk buet dewa buet aneuk iték keuh. Nyang peugleh-peugleh buet dewa buet laôt, peugleh-peugleh buet. Peue keuh? Idéh bak kamoe aneuk iték keuh. Inoe peue aneuk? Hana. Nyang peugleh-peugleh buet, iwoe buet, peugleh buet, rupanya ka aneuk iték bak kamoe idéh. Bahasa idéh jumlah aneuk iték. Jadi, aneuk dumpeue tanyoe jak u laôt ka jeuet keu aneuk iték. Ha, mi buka. Kon nyan na peugah mak. Nyan jaga aneuk dara mi beuh, jaga aneuk dara. Bèk neubijak mi, beukasih sayang tanyoe ayah ngon aneuk. Beukrab tanyoe ngon aneuk. Kakak, bèk jak-jak ngon agam kakak. Meunyoe sayang keu ayah ngon mak, meuhan meunyoe gata jak kakak, saboh langkah demi langkah nyang gata beuet gata jak ngon aneuk agam, saboh rumoh geupeugöt keu kamoe lé Allah Taala lam nuraka. Teuma galak kakak kamoe le rumoh lam nuraka lapui kakak, peugah beugöt bak aneuk mi. Tanyoe ngon aneuk beuakrab ayah. Hanjeuet tanyoe jiôh ngon aneuk, beuakrab, beujeuet mayang-mayang sigoe, tapi jaga norma-norma. Beuseugan lé aneuk, tapi bak aneuk beukrab, bèk jiôh tanyoe ngon aneuk. Pane jeuet hanjeuet kasih sayang ngon aneuk. Beukrab beujeuet teupeugah bak kapeue. Aneuk, bèk jak kakak. Nyoe jak pakat-pakat pajoh bakso peugah bak ayah, tajak ngon ayah, bakso pat tapajoh ngon mak, ngon adik. Meunan, taarahkan dan tajak, beumeunan tanyoe lam keuluwarga. Ka hana tajak uroe laén, tajak uroe-uroe Minggu, kadang-kadang uroe Jumat, hana tajak u laôt. Tapakat, oh, peue na pakat pajoh bakso, tajak sama-sama, beuakrab ngon aneuk. Nyoe kon. Gadôh neupeuleueh bak agam iba lé agam. Mubeuet hana tanggong jaweueb. Mana lagèe aneuk budé. Oh, dia jak, jak. Pane jeuet meunan. Hanjeuet meunan ya. Payah jaga, aneuk amanah titipan Allah. Man salah deungon Allah. Salah deungon Allah. Ka. Kembali kepada pembicaraan kita nyoe, mak ayah yang Tuhan muliakan. Termasuk lom, termasuk lom. Peue termasuk lom? Nyang keujahatan lam gampông, keumungkaran. Nyan budaya-budaya lewat nyoe. Jak pinang aneuk dara, peugöt peulaminan beuôk, peusok cincin. Peusok incin. Soe peusok incin? Ipeusok incin lé calon linto barô. Ipeusok incin lé calon linto barô, ipeusok incin. Nah, nikah gohlom teupeu gohlom ni. Peugöt peulaminan beuôk, watèe pinang, misalnya pinang nyoe jameun, peugöt ureueng tuha sagai. Ureueng tuha tadi, ureueng tuha kabeh linto, hana urusan ngon aneuk dara barô, meunan keudéh. Jinoe kon, gohlom sapeue-sapeue, peugöt peulaminan, jak linto barô, peusok incin. Nikah gohlom. Nyan soe yue nyan? Nyan budaya kafé nyan. Nyan budaya kafé nyan. Nyan, jak pinang, peusok incin lé calon linto barô. Nyan budaya kafé nyan. Ka jeulaih? Ka na nyang gampông tanyoe? Oh, meunyoe gohlom tuan. Bèk na. Laén budaya saboh teuk nyang payah teucegah sijinoe. Peugöt ulang thon. Peugöt ulang thon hana peue-peue, tapi peugöt ulang thon, meudoa, jak eu aneuk yatim santun. Nyan jeuet, nyoe kon peugöt ulang thon, lagèe-lagèe kafé peugöt. Peugöt boh lu blek Flores, bibèe keubeue raya boh lu itam nyan. Teuk lilin prup. Lagu, "Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you." Soe yue? Jibèk, nyoe tadong budaya agamis, watèe ka trok thon ta-eu manok padum neuk, ta-eu aneuk yatim limong droe tameukhawri, aneuk ka trok thon ka berkembang. Tanyoe na agama, budaya agamis tapeugöt. Lagèe malam uroe raya, malam uroe raya malam mustajabah doa. Geuyue takbir, tahmid, tahlil, na mengesahkan besarkan Allah, bèk tacék marcun. Geutanyoe asai ka malam uroe raya ka peugah droe lagèe kafé. Ka teuek marcun. Cuba marcun-marcun. Allah. Alah keupeue nyan. Nah, nyang tahu. Nah. Ha, peuhi jeumoh droe jeumoh kafé. Allah. Takbir malam uroe raya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aléh hana keupeue nyan. Habéh péng-péng hana jeuet meukubu, pih jumboh, jumboh keupeue. Nyan bèk na lé, bah, keu bèk na lé. Takbir, rumoh ureueng inong meunan cit deungon peugah timphan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nyan malam uroe raya. Na deungoe umi, ayah, bèk lé lagèe kafé tapeugah droe teuh. Rayeuk bunga apui. Nyan bèk na lé ukeue, bah. Buka kembali kepada dasar lah. Yang bahwa umat Muhammad, umat yang terbaik yang dipeulahé lé Allah untuk manusia. Ka. Teumasok lom nikmat nyang rayeuk nyang geujok lé Allah, beureukat lahé Nabi geutanyoe Muhammad, Islam. Nyan tanyoe geupeulahé lé Allah Taala lam agama Islam. Lahé bak mak rahim Islam, ayah Islam, nèk Islam. Nyoe mak nikmat nyang luar biasa. Ceulaka bagi ureueng-ureueng nyang geupeulahé daripada rahim-rahim ureueng kafé, sampai uroe nyoe awaknyan mantong lam kafé mak. Tanyoe bersyukur kepada Allah, lahé lam rahim-rahim mak ureueng Islam sampai uroe nyoe dan tameulakèe beusampai maté tanyoe lam Islam. Amin. Cuman tanyoe uroe nyoe Islam, Islam, tapi hana lé tameuagama ngon agama Islam. Pakon lôn tuan peugah meunan? Islam, Islam, han lé tameuagama agama Islam, karena geukheun agama meusapat peuet peukara. Islam, iman, tauhid, mu'arifah, meusapat peuet nyan geukheun agama. Saboh ka kureueng agama han sah, pat geuneuk keubah dalam nuraka. Islam, iman, tauhid, ma'rifah. Islam amal zahir, seumayang, puasa, zakeuet, haji, itulah Islam. Nyang keudua iman, keuyakinan lam dada geutanyoe teuntang zat Allah, sifat Allah, syurga neuraka, azab kubur, nikmat kubur, dan hal-hal gaib nyang laén. I'tikadan, i'tikad. Kemudian nyang keulhèe, tauhid, mengesakan Allah sekira-kira tiada sekutu pada diesakan. Bèk sampai tapeutasybih Allah ngon makhluk. Keupeuet, makrifat. Keupeuet, makrifah. Allah zat yang bersifat kamalat sempurna, yang wujud tidak didahului oleh tiada dan kapan pun tidak pernah datang tiada. Kiban cit nyang na Allah sabe-sabe na, uroe jéh na, uroe nyoe na, singoh na, taprèh saboh watèe ubèk na, hana. Hana, hana itu sifeuet hana bak Allah. Nyoe beuteuntang biet-biet. Penting nyan ilmu agama. Mi, acing keunoe mi ateueh lôn. Ha. Nyoe peue boh mi, ya? Tarék nyoe boh u. Ha, nyoe lôn peuleumah lom. Ha. Nyoe peue boh? Nyoe hana peue boh, ka boh u, boh u empat. Boh jeruk, boh jeruk, boh limau, boh limau, boh jeruk. Ha, lôn cok lom, lôn cok lom, lôn cok lom, contoh. Peue boh? Nyoe boh rambot, boh rambot, boh rambot. Ha, boh rambot, na baju boh rambot, ka hana aneuk. Ka, lhèe boh, boh kayèe. Lôn tanyong bak droeneuh ni. Boh kayèe nyoe na bak? Neupatéh lôn peugah lé lôn, Umi, boh u nyoe hana bak, na keudroe. Neupatéh. Boh jeruk nyoe na keudroe, siboh nyoe bak hana, teuduek ju boh keudroe. Patéh. Boh rambot nyoe na keudroe, siboh hana bak, patéh. Sebagaimana hai patéh lé akai droeneuh, hana mungken na boh kayèe hana bak. Begitu juga antara ilmu dan amal. Ilmu ibarat bak kayèe, sedangkan amal ibarat boh kayèe. Ilmu teuntang seumayang, nyan bak kayèe. Seumbahyang, boh. Meunyoe meunan, sebagaimana han mungken na boh kayèe hana bak, begitu juga han mungken meurumpok fadailul a'mal, pahala demi pahala nyang Allah bri keu geutanyoe. Meunyoe amalan tapeubuet hana ilmu teuntang amal. Nyoe ingat mak dua. Nyang bilok lam ulèe nyoe. Han mungken na boh u nyoe hana bak. Han mungken na boh jeruk nyoe hana bak. Han mungken na boh rambot nyoe hana bak. Musti bak, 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 boh. Meunyoe meunan, ilmé, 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 seumayang, puasa, haji. Meuhat, haji, puasa, seumayang. Hana geubri imbalan lé Allah. Bahkan tanyoe maksiat dikira buet tapeubuet karena hana ilmé agama. Nyoe mak nyang paleng penting. Pakon terhenti sah ibadah di atas ilmu. Karena ilmu mak sangat menentukan sah tidaknya ibadah geutanyoe mak. Meunyoe meunan, ilmu di atas segala-galanya. Nyang keujeuet mak meutuah. Kamoe ayah nyoe mak kok sakét deungon até maté kamoe mi. Dosa nyang paleng rayeuk kamoe lakoe singoh di hadapan Allah. Dosa nyang paleng rayeuk kamoe ayah singoh di hadapan Allah. Kon gara-gara kamoe hana seumayang, kon gara-gara kamoe hana puasa, kon gara-gara kamoe hana bôh jakeuet, tapi gara-gara kamoe biarkan aneuk peurumoh kamoe bodoh deungon ilmu agama. Karena bangai ilmu agama mak sifeuet nyang paleng keuji mak meutuah. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana seumayang. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam kon hana bôh jakeuet. Dosa nyang paleng rayeuk lam Islam tarkut ta'allum, meninggalkan menuntut ilmu. Lôn tanyong sikrek teuk nyoe. Nyoe neujaweueb jujur. Nyoe beuilok lakée. Item cinta sidroe-droe ureuëng keu sidroe-droe ureuëng meunyoe hana taturi lom. Sidroe ureuëng inong item cinta keu sidroe ureuëng agam meunyoe hana geuturi lom ureuëng agam nyan. Sidroe ureuëng agam item cinta keu sidroe ureuëng inong gohlom turi ureuëng inong nyan. Han ma. Teutatanyong bak aneuk neuh, soe aneuk nyang aneuk cinta lé wét nyoe? Ilôn ayah cinta lôn keu ureuëng hana lôn turi, ayah. Nyan meunyoe jaweueb lé aneuk cinta keu ureuëng hana turi, nyan mi bék neupeupreh lé. Neusewa moto jom nyoe hana moto, neuba jom rumoh sakét jiwa Banda Aceh. Hana paih ulée nyoe, cinta ureuëng hana taturi nyoe. Iji pepatah, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Turi lé, baru timoh sayang, baru timoh cinta. Sebagaimana sabe-sabe droe teuh, han timoh sayang dan cinta meunyoe hana taturi. Begitu juga hamba dengan Allah. Lam até nyoe, han item cinta keu Allah. Lam até nyoe, han item sayang keu Allah. Lam até nyoe, han item yo keu Allah. Meunyoe Allah hana taturi. Pakon ureuëng hana seumayang, hana yo keu Allah. Pakon ureuëng item zina, hana yo keu Allah. Pakon ureuëng item judi, hana yo keu Allah. Pakon hana yo, hana ituri Allah. Mengenal Allah lewat mengenal sifat-sifat sempurna Allah. Sifat sempurna Allah hana hingga. Cuma neupeuwajéb bak tanyoe 20 boh nyang wajéb bak Allah, 20 mustahil, saboh harus nyang na dalil dalam Al-Quran dan juga hadis serta ijma para ulama. Nyoe mak meutuah. Jadi nyoe beujeuet teuh beuna ileumé ma. Bék neupike lé droeneuh mak meutuah, droeneuh hana ileumé, ureuëng nyang hana neukheun keu gob ka beureh hana mi. Lam saboh hadis nyang geuriwayat lé Hakim, kiban neupeugah lé Rasulullah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Allah benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Donya carông that jih mak. Ayah kaya, kaya ayah, le péng, jak jok aneuk mak meutuah, SD, SMP, SMA, kuliah S1, S2, S3, profesor, doktor. Dia kuasai ilmu pertanian, dia kuasai ilmu perikanan, ilmu peternakan, ilmu ekonomi, ilmu politik, ilmu teknologi, bahkan ilmu kedokteran. Ubena ilmu dikuasai mak carông ulée, kaya ayah le péng di sikula. Tapi bodoh dengan ilmu agama, Allah hana ituri, ibadah hana itu'oh, akhlak hana gét mak meutuah. Nyan walaupun keudeh meuribée-ribée ureuëng kagum karena ilmu dunianya, bodoh dengan ilmu akhirat, sampai mati mak meutuah geubenci lé Allah. Apabila sampai mati geubenci lé Allah, yakinlah mati lam su'ul khatimah. Su'ul khatimah na dua. Yang pertama su'ul khatimah, mati lam até kafé. Yang kedua su'ul khatimah, mati lam até maksiat. Pakon? Bodoh dengan ilmu agama. Maka jimak, jinoe beuna dua-dua tanyoe. Lôn na lôn kheun saboh syair. Ha, cit deungon syair lôn nyoe lôn ulang bak ureuëng inong tu. Bu beuleuleue eungkot beucucut, donya beuna akhirat teutuntut. Donya beuna akhirat teutuntut. Jak jok aneuk bak sikula, bék jipeungeut lé gob. Jak jok aneuk bak beuet, bék jipeungeut gob. Aneuk carông neujok sikula manyang, profesor, doktor, jih carông han jipeungeut lé gob. Ileumé agama hana, keu Allah hana yo jih, sabe-sabe jeuet keu ureuëng peungeut gob. Dari ubeut neujak jok bak beuet, malem han jipeungeut gob. Ileumé sikula hana meubacut pih, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Macam apa? Ta, dua, lé, apa, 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 apa? Ada apa ni? Tak jok sikula, bék ipeungeut lé. Tak jok bak beuet, bék ipeungeut. Nyan. hana geucarông mandua aneuk. Ipeungeut gob, han ipeungeut, ka na yue keu Allah. Iji pih han ipeungeut lé gob ka carông. Nyan deungoe. Meunyoe neujak jok tok sikula, carông han ipeungeut lé gob, keu Allah hana yue, sabe jeuet keu ureueng peungeut gob. Hana peuting. Cuntoh lôn peugah. Na aneuk droen sidroe kok carông jak sikula. Profesor doktor, S3 sudah dia sandang. Jeuet keu kepala, apakah kepala penjara, kepala polisi, kepala sikula, ataupun kepala rumah sakit. Nyan watèe jeuet keu kepala aneuk droen karena hana yue keu Allah, lhèe boh S praktek, S1 seukut, S2 sawit, S3 sampôh, sawit, seukut, sampôh. Abéh ata gob. Aci peugah kon dah. Ilôn Teungku meutuah lôn bersumpah lôn tem di hadapan Allah. Meunyoe hana yue keu Allah, bèk la'an pangkat tinggi that. Èt keuchik lam gampông, abéh péng gampông meunyoe hana yue keu Allah. Abéh péng gampông meunyoe hana yue keu Allah, Teungku. Tapi meunyoe keuchik yue keu Allah, 1000 rupiah geunak cok péng gampông, ikeue lé nafsu, pat keuchik, neupajoh ju lom, pajan neucok lom péng gampông. Ukeue kadang-kadang kon droeneuh mat lé keuchik, neupajoh ju jinoe. Ikeue lé nafsu, tapi ikeue lé ileumèe, ka na yue keu Allah. Ya Allah, ka jeuet lôn peugöt dokumen-dokumen palsu. Lôn peungeut rakyat lôn, lôn peugah manoe keunoe abéh péng, keunoe abéh péng, ipatéh lé rakyat lôn, ya Allah. Tapi droeneuh han jeuet lôn peungeut, ya Allah. 1000 rupiah lôn peungeut droeneuh teupeu, ya Allah. Malaikat droeneuh geucatat, ya Allah. Nyan peureulèe ileumèe, Teungku. Peureulèe minyak yue keu Allah. Nyoe, Teungku. Idong neukon nyoe bangga ngon aneuk tukang pajoh hareuem. Alah hai, ayah budok. Bèk, Teungku, nampak duek-duek ka peugah berhasil. Ilôn Teungku kon beungèh ureueng jak sikula hana. Beujak sikula saboh ureueng Aceh beucarông-carông. Tapi, mak meutuah, meunyoe ileumèe agama hana, keu Allah hana yue, ancô, Teungku, akhlak hana, moral hana. Hai tukang pajoh hareuem paleng moral. Bak duek-duek peugah-peugah, "Teungku, lôn na aneuk lhèe, Teungku. Peuet aneuk lôn, Teungku. Mampeuet ka berhasil. Saboh ka jeuet kepala penjara, saboh ka jeuet kepala SMA, saboh ka jeuet kepala rumah sakit. Nyang keupeuet teungoh Iqroah bak rumah sakit Zainal Abidin. Lhèe putra Iqroah hana kuteupeu cit peugah. Iqroah, Teungku, lhèe putra Iqroah hana kuteupeu lé." Ka tanyong bak ayah-ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala penjara mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala polisi mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala rumah sakit mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, aneuk ayah nyang ka jeuet kepala sikula mantong pajoh hareuem, ayah? Ayah, meunyoe aneuk ayah mantong pajoh hareuem, ayah, gagal, gagal, gagal didik aneuk. Abéh péng beureutoh juta aneuk jeuet keu musoh-musoh Allah. Abéh péng beureutoh juta aneuk jeuet keu musoh-musoh Rasulullah. Ureueng pajoh hareuem musoh Allah. Ureueng pajoh hareuem musoh Rasulullah. Rugoe that abéh péng, ayah. Abéh péng aneuk jeuet keu pancuri, ayah. Berhasil nyan, ayah. Boh ka, mak lôn tanyong bak droeneuh. Lôn na aneuk saboh nyoe. Ka tamat SMA aneuk lôn. Ilewat gampông ujong tanoh nyoe. Iba moto saboh, moto Innova, ka ipinah bangku likot. Ieu lewat kaméng, ieu hana ureueng, icok kaméng ipasoe lam moto. Icu kaméng saboh. Ka, na ureueng eu, jiôh eu. Geudrop aneuk lôn. Geudrop geupoh meukah muka-muka aneuk lôn. Pat gampông, i Bireuen di Jomblang. Soe po aneuk? Aneuk Teungku Faisal Hadi. Dan ipeugah, contoh, sidroe kukon hana pancuri aneuk. Contoh, contoh. Telepon teuk lôn keudeh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Bi, nyoe aneuk droeneuh pat di ujong tanoh, ka iteumé lé ureueng nyoe tanyoe, icu kaméng ipoh phak. Beukah muka. Boh ka umi, até trok beurita aneuk lôn icu kaméng. Kiban beurita nyan teutrok bak lôn. Malèe lôn peugah seunang. Malèe lôn, Teungku. Aneuk sép lôn bri makanan tapi tem ceumeucu, Teungku. Saboh kaméng icu, Teungku, trok beurita bak lôn, Teungku, malèe lôn, Teungku. Boh ka, roh aneuk droeneuh nyang keureuja bak peumeurintah, icu péng beureutoh juta, na malèe? Na malèe? Nyoe na malèe peugah tanyoe nama? Pane péng ka bang, teutat peugah tanyoe. Nyan nak bangga-banggakan aneuk. Ureueng pajoh péng hareuem hana akhlak tu. Ureueng pajoh péng rakyat hana akhlak, hana moral. Gak moral ureueng gampông tu. Geujak u laôt tu, dua keudroe meurumpok rezeki, 50 ribèe kadang-kadang, 100 ribèe. Hana geucu atra gob tu. Geucok péng 20 ribèe, geubloe eungkôt laén kadang-kadang. Ada nyang geubloe rukok meusti teungoh bungkôh. Geuteumé celeng kadang-kadang 5 ribèe tu. Nyan ureueng nyang jroh nyoe. Nyoe lheueh jeuet keu peujabat, ubena that jai péng gaji, ka tem cok péng gob lom. Meunyoe ureueng gasien ceumeucue meunyoe bak lôn wajar nyoe. Pakon ka ceumeucue, hana breueh teungku rumoh. Pakon ka ceumeucue, hana eungkot teungku rumoh. Teuma meunyoe keupala-keupala dinas hana péng nyoe. Oi, keupala-keupala hana péng nyoe. Teuma pakon nyang watèe gob lom gudang péng. Keujeuet neujak jok sikula aneuk hana peue neujak jok meunyoe hana ileumèe agama. Hancur, hancur, hancur sehancur-hancurnya. Jeuet keu musoh, musoh Allah. Aneuk nyang berhasil teungku, kon lagèe nyan. Nyang yö keu Allah walaupun jih hana péng hana pangkat. Teungoh malam ikunci jeuem poh 7.30 malam. Imeucue jeuem HP. Ibeudôh ijak u mon mak itôi seumayang. Iseumayang tahajud mak. Ibaca Quran, meunyoe ayah ka meuninggai, init pahala keu ayah. Ikheun bak Allah sikrek, "Ya Rabbi, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn lumpoe péng hareuem keu mak keu yah lôn ya Allah. Ya Allah, neujaga lôn ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn lumpoe péng hareuem keu aneuk peurumoh lôn ya Allah. Han ék lôn tanggong jaweueb teungoh di hadapan Droen ya Allah. Han ék lôn teungoh peue nuraka Droen ya Allah. Watèe neutanyong teungoh han ék ya Allah. Singoh lôn tôb babah ya Allah Taala, lôn teumulék peugah haba jaroe lôn ya Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Babah geukunci lé Allah. Ipeugah haba jaroe singoh, "Lôn na lôn cok 1000 ya Allah. Lôn na lôn cok 10.000 ya Allah." Lé nyan saksi gaki jih saksi, "Lôn na lôn kalon ya Allah, na lôn jak ya Allah." Lé nyan dua droe malaikat, "Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun." Nyan malaikat dua droe geucatat, peue mantong nyang kamoe peubuet ya Allah. Lé nyan ya Allah, Droen sendiri jeuet keu saksi, "Inna kunna alaikum syuhuda." Ho kamoe jak deungon ya Allah, meunyoe lagèe nyan saksi di hadapan Droen. Nyoe aneuk yang kita butuhkan, anak-anak yang takut kepada Allah. Ini orang-orang tua yang berhasil. Nyoe ureueng chik nyang berhasil teungku. Nyang ék geudidik aneuk 1000 rupiah han pajoh hareuem, ya keu Allah. Ini orang-orang tua yang berhasil. Han berhasil. Nyoe ka lagèe nyan mat. Pat teuma, yak jok aneuk, yak ya keu Allah bak dayah, bak pesantren-pesantren. Karena inan teumpat geupeurunoe. Turi Allah meunyo aneuk ya keu Allah. Lôn mak bak siuroe, kamoe di Blang Bladeh ni. Bak watèe Abu Tu Allahyarham ka sakét mak, ka teuéh mak Abu, han ék beudôh lé. Geuhôi kamoe u rumoh mandum dewan-dewan guru. Trok kamoe u rumoh mak peue geukheun. Geukheun bak kamoe, gata-gata nyang ka jeuet seumeubeuet, woe u rumoh eunteuk peuduek mak peuduek ayah. Ayah geupeuduek, mak geupeuduek. Kamoe pike keupeue geupeuduek ayah geupeuduek mak. Geukheun lé Tu, lakèe teurimong geunaséh bak mak gata, bak ayah gata. Alhamdulillah ayah, mak, teurimong geunaséh mak, teurimong geunaséh ayah. Nyang ka na intat lôn mak bak teumpat turi Allah, hingga lôn ka lôn turi Allah, ka ya keu Allah, lôn ka sah ibadah mak, ayah. Teurimong geunaséh mak. Nyan ban yue lakèe teurimong geunaséh bak kamoe lé Abu Tu, bak mak ngon ayah nyang ka geubuka pintoe até. Mak ayah nyang ka geubuka pintoe até, geuteupeue aneuk nyan amanah titipan Allah, han geubiarkan aneuk nyan, han geujok harta keu aneuk nyan, han geupeuleumah harta bak aneuk nyan, geupeuturi Allah, meunyo ya keu Allah. Apabila ka ya keu Allah aneuk nyan, insya Allah harta trok keudroe mak buat. Ni lôn tanyong bak droeneuh, keupeue aneuk tajok sikula mak? Ujong tapeukuliah keupeue mi? Keupeue? Meunyo na buet, meunyo jeuet keu peugawée, meunyo na péng ka ujong. Kon nyan ujong. Nyoe péng bukon? Neupike droe tanyoe jak beuet hana péng. Neu-eu udeb kiban teungku-teungku di ulama-ulama. Lagée Abu Pia Pasi geuék moto nan tudong Yumi. 3 miliar 115 juta nyang moto nyan Land Cruiser. Lexus. 20 boh moto tanyoe hana mupat lah. Nyang mita keudroe péng hana peue hireuen teuh, masa boh nyang geurancak raseuki lé Allah Taala. Droeneuh teuka hana yakin keu Allah. Bèk neupike droe tajok beuet bak aneuk bak beuet pendidikan agama nyang hana péng masa depan. Masa depan bukan pangkat. Masa depan bukan jabatan. Masa depan bukan uang. Pangkat, jabatan, uang mandum tinggai. Akhirat. Nyan masa depan. Amal salih. Nyan masa depan. Ira ka Uroe nyoe lumboi sa ka neupeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka neupeuduek bak lumboi sa. Nomor satu sudah dinomorduakan, nomor dua sudah dinomorsatukan. Padahal ka meunan, lumboi sa peuduek bak lumboi sa, lumboi dua bak lumboi dua, lagée nyan dulu. Geutanyoe ka, lumboi sa ka neupeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka neupeuduek bak lumboi sa. Dah. Beuet ngon sikula. Ilôn ureueng jih mak geukheun lé ayah geudot, ayah lôn ureueng jih lôn. Ayah lôn kon ureueng jak beuet, ureueng keureuja keudroe camat. Bak watée siuroe mak bak masa, bak masa, lôn beu jak beuet mak, ka lôn pre-pre beuet. Geuhôi lé ayah, "Faisal, gata aneuk lôn, Meunyoe gata beu jak beuet sikula, bèk jak. Meunan rupa jih Teungku, geuutamakan beuet ngon sikula jameun. Peue jeuet keu meuakhlak ureueng. Geutanyoe kon roh sikula tautamakan, kon hanjeuet jak sikula mi, nyoe bèk salah. Enteuk bèk na peugah kupaisa hanjeuet jak sikula, ka salah lôn hana. Beujak sikula, tapi sikula leubeh dua. Meusa beuet. Kan ngon Allah peureulèe that. Udép 60 70 thôn awai, maté. Éh peureulèe, nyang masa trép jih, nyan tapeureulèe. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Donya teumpat mita, beucocok tanam, meunyo mangat taudép idéh. Inoe seumeuntara gata, susah, nyang susah that. 60 70 thôn, kaya leubeh that. Habéh tapeuhabéh cit. Nyan duna ureueng kaya nyang le keubon sawét tu. Nyang le lampôh, nyang le ngon, nyang le péng pat na. Innalillah, na geuba, hana cit. Adak beubeda ureueng kaya ngon ureueng gasien maté lom teuh keubah. Hai meunoe meuseujid, até meuninggai ureueng gasien, di seumanoe peukafan seumayang tanom. Meuninggai ureueng kaya, di seumanoe peukafan hana tanom ilèe, jak cok péng 2 miliar pasoe lantong. Nyang ilôn kutem, jeuet ba dudoe. Nyan jeuet. Meuseuribèe jeuet taboh dulu. Nyang keujeuet, nyan jaga beurot. Masa depan kon harta dulu, hana putan ilét. Masa depan bukan pangkat, bukan jabatan. Salah-salah pangkat jabatan nyang lhok tanyoe lam nuraka. Model-model pangkat bloe, jok péng 100 nyoe. 1 miliar, jok péng 500 juta, bloe pangkat. Nyan si pangkat hareuem ngon nyan lhok nuraka. Nyoe beuhati-hati mak. Bukan ureueng barô han patéh peugah leubeh dua ka dapat leubeh sa. Mi, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, uroe jak sikula. Ujeuen beungoh. Meunyoe ijak bulut, taintat pakai mantel, pakai payong, peue hana miet, ci bujaweueb jujur. Na intat sikula peue hana ujeuen nyan. Taintat, tapakai payong, tapakai mantel kan. Meunyoe na meusén moto, meunyoe jiôh taintat moto bèk bulut aneuk, kan nyang meunan mi. Boh ka. Malam giliran jak beuet. Barô reudôk gohlom ujeuen, kiban kheun, cikheun. Bèk ka jak beuet nyak reudôk that ka nyoe. Pakon meukaphé ulèe nyoe. Bèk meukaphé ulèe nyoe. Jak sikula na intat lam ujeuen. Watèe jak beuet gohlom ujeuen reudôk, ka neupeugah neubi jak. Bèk meunan. Kiban cit, reudôk mak, neuk jak jeuet beuet. Enteuk na payong gak tuléh ayah. Nyan ma. Nyan ayah. Nyoe meunyoe sikula lam ujeuen na intat. Sakét ulèe ka sakét ulèe keudéh. Nyoe bak beuet reudôk bèk ka jak. Hana geuh sagai-sagai lé ulèe. Ya, pah. Nyoe meunan mi, mi. Ileumèe donya gohlom maté hana manfaat lé mi. Ileumèe akhirat sampai maté, sampai singoh mak meutuah lam padang mahsyar, sampai lauruk, sampai ék di titi siratal mustaqim, meurumpok ngon Allah pakèk deungoe. Nyoe bumbom, bèk talé ata siat, ata keubah, ata trép. Nyata donya nyan habéh tinggai mi pangkat jabatan, innalillah hana lé mak icok lé gob mandum. Amal saleh nyang tameunoe ileumèe agama nyang tapeunoe keu aneuk, ituri Allah, ya keu Allah, itu ibadah. Nyan nyang taba maté deungoe. Hana taba laén. Meumuphom, meumuphom udép siat. Bèk tawé-wé nyoe, tawé-wé, tawé-wé maté keumah deungoe. Payah klik deungoe idéh, lakèe teungoh lom. Hana arti mi. Maka jih mak meutuah berbahagia. Nyan, yak jok aneuk bak didikan agama, mak meutuah berbahagia. Bèk tanyoe sampai tanomor duakan nomor satu. Tanomor satukan nomor satu, nomor dua tapeuduek nomor dua. Aneuk beuna jak beuet mak meutuah berbahagia. Kana pakon mi? Taakui ataupun han mak meutuah berbahagia. Geutanyoe uroe nyoe, uroe nyoe peunyakét nyang paleng rayeuk bak tuboh manusia dosa. Dosa nyang paleng rayeuk. Karena dosa demi dosa kita lakukan menghitamkan hati tanyoe mak meutuah. Pudar iman Islam nyang na lam dada geutanyoe. Hingga até tanyoe maté gara-gara berbuat dosa. Nyoe mi meutuah berbahagia. Karena kiban geupeugah deh, "Man tarakad dzunuba raqqa qalbuh." Sibarangkasoe ikeubah akan perbuatan dosa, maka lembutlah hatinya. Nyoe mak meutuah, nyang peukreueh dan peumaté até tanyoe dosa. Nyoe mak nyang paleng bahaya. Pakon tanyoe hana galak kepada kebajikan, pakon hana galak ibadah, pakon hana galak nyoe, hana galak jih, nyang galak kepada maksiat. Salah satunya hati telah mati gara-gara dosa yang kita lakukan. Mandum ku até maté nyan pat tatanda. Nyoe lôn peugah tanda até hana beutôi lé beu ulèe. Apabila nyang pertama dua boh lôn peugah. Nyang pertama, alla tajida minad dzunubi mafdha'an. Hana merasa yö hati tanyoe ketika berbuat dosa. Ureueng hana seumayang hana yö keu Allah, ureueng hana puasa hana yö até keu Allah, ureueng ceumeucue hana yö até keu Allah, ureueng meuzina, ureueng meu'en judi, bak watèe tapeubuet maksiat hana rasa yö até keu Allah, nyan tanda até hana beutôi lé deungoe. Nyang keudua, wala tastahqiranna minadz dzunubi syai'a. Hana merasa malèe dan hina tanyoe di hadapan Allah ketika berbuat dosa. Bahkan tanyoe bangga dengan dosa. Mi, ureueng meuzina. Tayue jak ureueng inong sidroe tapeulhon, inong ikeue ureueng agam sidroe tapeulhon. Nyang kuat-kuat meuzina. Item meuzina ikeue ureueng inong, mi. Item meuzina ikeue ureueng. Neuseuôt hai, item meuzina ikeue ureueng. Pakon? Malèe ngieng lé ureueng. Teuma buka. Meunyoe tameuzina lam kamba hana ngieng lé ureueng, Allah hana geungieng. Nyoe keuh peunteng ileumèe agama tu. Ho nyang tajak Allah geukalon. Ho nyang tajak Allah geuteupeue. Peue nyang tapeubuet Allah geuteupeue. Nyoe peureulèe, hana peureulèe keu peungawal, hana peureulèe peungawal. Allah menjadi peungawal. Nyoe peunteng ileumèe agama tu. Maka jih aneuk nyan jak jeuet keu nyak berhasil mi. Karena tanyoe roh nyoe mak meutuwah takui ataupun han, teungoh tapeugöt dua boh jalan. Putra teuma ubat kalau peugah meunoe, ubat peunyakét até. Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Nyoe malam nyoe mak ubat Nabi jok lôn jok." Abat tanyoe tajak bak dokto, tapeuriksa peunyakét lé. Peunyakét jantong, oh, kamoe peue peunyakét jantong. Ibi ubat pantang, insya Allah puléh. Baingi, oh, kanker. Oh, baingi, leukemia. Oh, baingi, ginjal. Kamoe peue, ibi ubat pantang, insya Allah puléh. Nyang manusia peugah biasa puléh, leubeh-leubeh nyang geupeugah lé Nabi ubat. Peunyakét Nabi peugah dan ubat geupeugah keudroe Nabi. Peue teuma ubat até maté. Alaikum bimujalasatil ulama wastima'i kalamil hukama, fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Mak meutuwah. Lazimkan atas kamu duduk di majelis para ulama. Pat mantong na Walid, Abu, Abati seumeubeuet, ikot majelis taklim. Ureueng agam ikot beuet. Ulôn meutanyoe malam Jumat, kadang-kadang ureueng jalan laôt preh hana jak Jumat. Malam Jumat peugah pengajian majelis taklim. Ikot tanyoe nyang hana ileumèe. Ureueng inong meunan cit na majelis taklim ikot. Aneuk muda meunan majelis taklim ikot. Meunyo carông tanyoe minyak taturi Allah, minyak tatu'oh ibadah. Ka, wastima'i kalamil hukama, dan deungoe tutoe-tutoe para ulama mutakallimin, ulama tauhid nyang geuamalkan akal ilmu. Keupeue taikot majelis ilmu? Keupeue tadeungoe tutoe ulama? Fa innallaha ta'ala yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Sebagaimana Allah menghidupkan bumi mati dengan air hujan, begitulah Allah menghidupkan hati mati dengan ilmu yang bermanfaat. Tho ilmu nafi'i, lhèe boh ilmu fardhu ain, ilmu tauhid, meunyo taturi Allah, meunyo yo keu Allah, ilmu fikih, tata cara ibadah, ilmu tasawuf, meunyo gèt akhlakul karimah, bèk na peunyakét iri dengki, takjub, ria, takabur. Lhèe boh ilmu fardhu ain nyoe, ngon nyan keuh akan lunak dan udép keumbali até geutanyoe. Allah Ta'ala mak, bak watèe ka khueng berkepanjangan, naleueng habéh maté duek, bak kayèe ka habéh maté, ie lam krueng hana lé, bak mon tinggai bak punggong teuh, ka susah tanyoe mi. Geupeuudép lom bumoe maté lé Allah, geupeutreun ie ujeuen. Begitu Allah geupeutreun ie ujeuen, hijau rano keumbali bumoe nyang tanyoe diami. Sebagaimana Allah neupeuudép bumoe maté ngon ie ujeuen, meunan keuh neupeuudép até maté deungon ilmu. Meunyoe meunan, ingin han ingin mak, meunyoe droen ingin puléh peunyakét batén, musti jak mita ileumèe. Han puléh tajak bak dokto mak. Han puléh tajak bak ahli. Musti bak ahli droe, ahli rohani. Jak beuet bak abu, bak abi, bak abati. Insya Allah até akan suci kembali. Nyoe mak tuan berbahagia. Alheuh nyan geutateupeue mak ayah. Udép tanyoe nyoe barangkasoe mak teungoh tapeugöt dua boh jalan mak. Hana leubeh jalan nyan ayah. Dua boh tok mak jalan. Saboh jalan menuju syurga, saboh jalan menuju neraka. Na jalan teungoh, bèk syurga bèk neraka hana mak. Dua boh. Teuma kiban jalan nyan, an Ali karamallahu wajhah neupeugah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi." Di barangkasoe mak meutuwah, ipeugabeh umu bak mita ileumèe. Droeneuh mi meutuwah na beuet inoe di gampông ujong tanoh, peue keu di masjid, peue di balè beuet. Neucok kitab uroe beuet, ikheun lé ureueng, "Ho neuneuk jak umi, lôn nak ikot majlis taklim." Nyan kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Hakikat droe tanyoe beuet langkah bak mita ileumèe agama mak, nyan teungoh tabeuet langkah menuju ridha Allah dan syurganya Allah. Kok meutuwah tuboh-tuboh, kok meutuwah tuboh-tuboh, kok meutuwah tuboh-tuboh nyang dikala tuha-tuha jinoe uroe nyoe mi. Han tabeuh watèe lé mak beuet teuk watèe. Pat majlis taklim taduek tadeungoe ileumèe. Mak meutuwah langkah nyang tabeuet bak tamita ileumèe teungoh tatuntut ridha dan syurga Allah. Hana leubeh mulia bak nyan mak meutuwah. Tetapi sebaliknya, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi. Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, maksiet, salah saboh ureueng biarkan droe dalam bangai nyang maksiet mak nyang paleng rayeuk, bodoh dalam ilmu agama. Droeneuh mak neuduek di rumoh, neuseumayang na, tapi bak niet seumayang kasat, ta'rad, ta'yin hana meuri. Teuh rukun qalbi, teuh rukun qauli, teuh rukun fi'li, teuh sunat ab'ad, teuh sunat hai'ah, teuh makruh seumayang, teuh batal seumayang dan sebagainya. Hanjeuet mak meutuah. Dari wuduk pun hana bereh. Maka mak meutuah neuseumayang, neuseumayang di rumoh. Pi ileumèe hana droeneuh. Nyan droeneuh duek di rumoh, keu gob hana neukheun, neuseumayang na, neuanggab droeneuh gèt mak meutuah. Bodoh droeneuh ileumèe agama. Nyan kana fil haqiqati thaliban linnari wa li sukhtillahi ta'ala. Nyan hakikat droe droeneuh teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah mak meutuah berbahagia. Bèk neuanggab droeneuh carông mak. Meunurot agama, ka kira carông baru carông. Meunurot agama hana carông, nyan hana carông mak meutuah. Salah saboh ureueng nyang membiarkan diri bodoh dalam agama, nyoe sifeuet nyang paleng keuji teungku meutuah. Keujeuet mikot weueh teuh. Idon tuha watèe na hana tem jak beuet. Lheueh neuseumayang hana ileumèe mak meutuah. Han geutueng ibadah lé Allah Taala teungku, han tateupeue peue nyang tapeubuet. Hana patéh mi hikmah sahaja keubuet mak. Hana meubuah hikmah keupada tanyoe. Neungieng ureueng seumayang hana ileumèe mi. Seumayang-seumayang mak. Ceumeucue lagèe sa. Seumayang-seumayang, mupat lagèe sa. Seumayang-seumayang, main judi lagèe sa. Pakon peungaruh? Seumayang na, tapi judi mantong. Seumbahyang hana ileumèe mak. Seumbahyang hana ileumèe, hana memberi bekas kepada pelakunya. Meunyoe meunan ayah, meunyoe ingin bahagia dunia ayah, jak mita ileumèe ayah. Juga bahagia akhirat, jak mita ileumèe ayah. Ayah jak beuet, mak jak beuet, aneuk-aneuk ikot beuet, bandum jak beuet. Pakon? Bak mandum taturi Allah, bak mandum akhlak ya keu Allah. Nyoe mak meutuah. Mi ureueng syik lôn tuan muliakan. Ujong ayah mandum maté ayah. Lôn maté mak, droeneuh maté bandum mak. Rasulullah ka neuwoe, Allah ka wafeuet. Mandum tawoe bak Allah. Udeb donya siat sagai mi. Ka jeuet meunyoe donya nyoe mak tateu'oh ureueng seunang ureueng susah, ureueng na péng ureueng hana péng. Teuma tanyoe lam kubu kiban mi. Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawis." Keuadaan manyét lam kubu hai mak hai, persis lagèe ureueng karam lam laôt mi. Ureueng karam lam laôt mak tajok moto mewah hana peureulèe. Ureueng karam lam laôt mak tajok moto mewah hana peureulèe, tajok rumoh mewah hana peureulèe, bahkan meuh intan permata hana peureulèe. Peue nyang geupeureulèe mak lé ureueng karam? Peulampong sikrek, kayèe sikrek, teumpat geumumat bèk lam-lam ie. Meunan umpama tanyoe lam kubu mak, peue teuma peulampong? Amal saleh mak. Seumbahyang nyang na ileumèe, puasa nyang na ileumèe, boh jakeuet nyang na ileumèe, haji nyang na ileumèe, jak umrah nyang na ileumèe. Sabab mak meutuah nyoe hana ileumèe weueh teuh. Ban-ban nyoe lôn woe jak umrah mak di buleuen lheueh haji baroesa mak. Jak keusekian kali ka, lôn kalon ureueng-ureueng inong kok weueh taté tawaf mi. Ôk luwa taté tawaf, ôk aurat teungku. Deuh aurat teungoh tatawaf han sah. Bak han sah tawaf, sa'i han geutueng. Bak han sah han geutueng sa'i, tahallul hana geutueng. Woe keunoe u gampông, peue hareuem tanyoe, peue nyang tapeubuet hareuem teungku. Gara-gara hana ileumèe, Bu. Bèk tanggap remeh mak. Kon jak u Arab nyan jak kaya jikon, meunan seumayang. Kon ngon seumayang laju. That jai ureueng seumayang teungku. Meuseujid that jai ureueng jak seumayang. Watèe kok jai, tapi bu paléh hana gadoh-gadoh. Pakon? Sembahyang tanpa ilmu tidak akan memberi bekas, padahal ayat dipeugah lé Allah, "Aqimis shalah," tegakkan salat, "inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Keubiet, keubiet sembahyang dicegah perbuatan keji dan mungkar. Pakon teuma sembahyang-sembahyang tapi brok-brok mantong? Sembahyang tanpa ilmu tidak akan memberi bekas. Nyoe nyang cukup tasayang, mak tuan berbahagia. Mi ayah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq neupeugah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Sidroe ureueng meuninggai mi, lheueh tateumanoe, tapeugafan, taseumbahyang, taintat lam kubu mak. Bila zadin, hana amal saleh mak ayah. Faka'annama rakibal bahra bila safinah. Persis lagèe ureueng jimeurang laôt, hana pakai peurahô dan bot. Sidroe ureueng mak tuah jak u Labuan Haji. Trok Labuan Haji, ureueng-ureueng nyoe mandum ka ék moto, na nyang ék moto droe, na nyang hana ék moto, ék kapai menuju Sinabang. Keudeh Sinabang Simeulue, 8 jeuem perjalanan paleng kureueng. Na dua droe ureueng hana geuék kapai. Geutreun laju bak ié, geulangue laju ngon jaroe. "Hana nak jak teungku?" "Lôn nak jak u Sinabang." Nyan trok teungoh laôt, fayaghriqu gharqan, buhuk teungeulam, maté teungoh laôt. Nyan ban seungsara mak ureueng laôt, meunyoe geulangue laôt ngon hana kendaraan. Meunan kheueh lam kubu mak. Meunyoe hana taba bakal mak amal saleh, kôb seungsara mak lam kubu. Azab kubu luar biasa mak. Nabi neupeugah, "Al-qabru imma raudhatun min riyadil jinan, au hufratun min hufarin niran." Kubur bisa berubah menjadi kebun syurga, juga bisa berubah menjadi lubang neraka. Tergantung kiban amalan tanyoe mi. Cukup weueh mak, cukup sedih lam kubu mak. Hana ngon teuh mi. Hana ngon teuh mak, kôb seungsara mak. Oleh karena demikian, ureueng syik lôn, lôn mohon 10 jaroe ateueh ulèe. Meunyoe sikira jih mak teuma geupeuleumah lé Allah Taala, kiban keuadaan lam kubu mi, meulaôt hana tem jak mak. Meusaho hana tem jak, bah inoe bak musala maté lôn. Nyan ban mak, ngeuri mak, lam kubu mak. Oleh karena demikian, lôn mohon kepada mak-mak lôn, ayah-ayah lôn, ayah. Ureueng nyang gèt ayah, ureueng nyang gèt hai mak lôn, kon nyang hana dosa mak, kon nyang hana salah. Tapi ureueng nyang gèt adalah ureueng-ureueng nyang tobat daripada salah dan dosa. Tameulakèe doa bak Allah, tanyoe mandum malam nyoe beureuh ureueng nyang gèt, nyang tobat daripada salah dan dosa, meunyak tersenyum kembali kepada Allah. Nyoe mak meutuah berbahagia. Jadi ka keuh mak lam kubu, peureulèe amal saleh ni. Alèh nyan peureulèe lom mak bacut teuk lom, nyang bantu geutanyoe adalah aneuk nyang soleh, aneuk nyang leubeh lam agama mi. Tiep-tiep lheueh seumayang mak meutuah limong boh watèe, mak ngon ayah ka meuninggai, ikheun 10 goe.